Tapi jujur Pak, jadi wong lanang ora rugi. Sangat berharga jadi laki-laki. Walaupun duwe rabi cerewet ana manfaate. Duwe rabi nurut ana manfaate. Lamun rabi bapak nuruti Masya Allah, itu bakal ngejadikakan bapak seorang raja. Enak dodok doang, nong mangan kirim, nong kopi antarakan jadi raja. Tapi lamun duwe rabi ngejengkelaken elok nuding, iku ibu bapak lamun kita bisa sabar jadi bayi. Maka lamun pengen jadi raja nih wali, rabi ini kudu loro, siji sing nurut terus ngejengkelaken. Iya lamun pengen jadi raja wali duduk konon ta. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi fadala baina as-suhuri wal ayyam wa hadana lil imani wal islam wa amarna bil ittihadi wa silatil arham. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul allam, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul anam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa qudwatina wa uswatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin safi'ina yawmaz ziham wa ala alihi wa ashabihil kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'du. Fadilatal qurama wa jumratal ulama, hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para hujaj, para ustadz, para sesepuh bini sepuh, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, para qori sedantene guru-guru kula, wong tua kula kang boten bangkit kula sebat namine sios persiose. Insyaallah boten ngirangi rasa takdim hormat kula maring para beliau. Seyogyane kula sareng-sareng doakaken kangge wong tua guru-guru kula sedanten, para ustadz, para sesepuh, para kiai unggah qori. Pamugi-mugi beliau senantiasa ditambih-tambih keberkahan sinareng kemuliaanane dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Uga boten lepat segenap aparatur pemerintah selaku sohibil wilayah, kawit saking bagian paling tertinggi sampai sing terbawah, Bapak Camat, Bapak Kamtibmas, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, Kepala DKM Masjid, Ketua Risma, sedanteni segenap jajaran kepemerintahan kang boten bangkit kula sebat namine sios persiose. Mugi-mugi boten ngirangi rasa hormat kula maring para beliau. Terkhusus teristimewa kang sangat kula hormati tur kula banggakan segenap panitia penyelenggara peringatan 10 Muharram 1444 Hijriah, para panitia, para pemuda, para pemudi,
yang telah berjuang bersikeras mencucurkan keringatnya, mengeluarkan tenaga serta pemikirannya, sehingga alhamdulillah si pengpuniki acara berjalan dengan lancar. Kula doakan sarang-sarang pamugi-mugi perjuangan para panitia Allah balas dengan limpahan keberkahan, amin. Uga boten lepat kang kula hormati para tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, para abah yai, para ibu nyai, para pemuda, para pemudi, uga khusus tim hadroh, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, salikin, salikat, santriyin, santriyat, muhsinin, muhsinat, sedantene kang hadir ing dalam tempat puniki, kelawan ikhlas hati kula sareng-sareng kempal silaturahmi lenggih tujuan kanggo ngaji, pamugi-mugi sedantene antuk cucuran rahmat barokah magfirah saking Allah Rabbul Izzati, amin amin ya robbal. Uga boten lepat malih pengatur sound system sing sampun ngatur si pengpuniki, uga pengatur acara MC sedantene kang boten bangkit kula sebat, mudah-mudahan boten ngirangi rasa hormat kula. Izin kang endemun bangkit meehone dilangaken salesna niki mah kangge kori biasa, sebab settingan kori penceramah iku beda. Hari kori iku biasanya identike pas kelawan lelaguan nyanyian pas, nane ehone ge pantes wae. Ya lamun kori kan ehone kudu wenten kari-kari nih. Kita panggilkan kan teger. Nggih pas soalnya kan kudu ngelagu mah kudu dawe lagu nih. Hari penceramah mboten bangkit ibu bapak. Kedai dilangaken ehone kecuali kanggo kori, kanggo penyanyi baru wenten ehone. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, biikhtisaril kalam, Al-Fakir Munawir Hidayatullah rawuh mriki kawit asli saking keramat watu bangkit rawuh mriki karena menten sebab musababi. Sebab kang paling utami beberapa minggu yang lalu para panitia ketua Risma rawuh ning griya kula ngendesi pengpuniki kula bangkit hadir. Alhamdulillah kelawan sebab boten wenten udur kang sangat kula wajib hadir berkumpul sereng masyarakat kampung Sumampir Timur. Kang kapindo kula diamanati. Napa niku amanati? Kanggo setitik nyampeaken mauidho hasanah. Mauidho hasanah ge cepe wong Arab. Bukan ning riki mah boten ngertos Arab, maka kula Indonesia kaken. Cepe wong kulane mau ido hasanah iku pitutur kang bagus. Kalau kata orang Indonesianya nasihat yang baik. Maka kalau berbicara nasihat yang baik sudah barang tentu yang bicara harusnya orang baik. Sedangkan yang berbicara di depan belum tentu lebih baik daripada yang mendengarkan. Al-Fakir hamba doif tidak lepas dari kata naif penuh noda dan dosa. Maka sudah sepantasnya sebelum saya berbicara mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Yakin 1000 yakin apa yang akan saya sampaikan baik dalam segi akwal ulama, hadis Nabi, Al-Quran, surahan pasti wenten kesalahan dan boten pasereng tempati ngende di alim pangampura sebab manusia biasa mahalul khoto'i wan nisyan. Segala kelebihanani, segala kebenaranani hakikat rawuh saking Allah. Saya hanya sebagai penyambung lidah punya harapan mugi-mugi bisa menjadi hidayah sehingga bangkit dados tetambah amal ibadah. Hadiri kula ning riki antuk ganjaran kang berlimpah, amin ya robbal amin ya robbal. Udah lemah mangan kodok, ejen sing ceramah pengen dodok. Wong rupine ningali ibu bapak dodok kok enake luwe. Jadi gulani ibu bapak supaya adil boten ngadeg bae mungkin ngadeg dodok ya Bu ya. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah si pengpuniki masyarakat kampung Sumampir Timur sareng-sareng nasyarufaken kenikmatan maring Allah. Salah satune kula sedanten boten kerase
maler diisungi amanat serta kepercayaan saking Allah. Amanat ini begitu berat, kepercayaan ini begitu berarti. Mengapa demikian? Allah masih memberikan umur panjang sehingga kula bangkit rawuh ning tahun baru Islam tempate 1444 Hijriah. Mugi-mugi kelawan bertambahi tahun lan kurangi umur kula sedanten nyocoki ning hadis Kanjeng Nabi, khairun nasi man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Khairun nasi, sebagus-bagusnya nasi. Napa nasi dulu? Sebagus-bagusnya sekul. Masih ya Kanjeng Nabi ngehadisi sekul sih. Hari konon sekul ku nana sing bagus, nana sing alih tuh konon. Maksud hadis Kanjeng Nabi, nasun artinya manusia, sebagus-bagusnya manusia. Siapa ya Rasulullah? Man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Orang yang diberikan umur panjang, semakin hari semakin baik sehingga amal kebagusannya nganteraken sampai wafat husnul khotimah. Amin. Tapi sebaliknya, wasarrun nasi man tola umruhu wa sa'a amaluhu. Seala-alani manusia, sejore-jore ni uang. Siapa ya Rasul? Uang sing dinai umur dawa tapi tambah tua amblek, tambah tua duduk tambah rajin ning masjid, malah tambah rajin nongkrong ning empang, tambah tua duduk tambah rajin pengajian, malah tambah hobi dodok main gapleh ning gardu, tambah tua duduk tambah rajin ibadah, malah tambah ngakeh-ngakehaken maksiat. Khawatir nganteraken kepada wafat su'ul khotimah. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Maka harapanane napa wonten acara seperti ini untuk introspeksi diri kita masing-masing. Artinya apa? Ada sisa umur yang masih Allah percayakan kepada kita, pergunakan sebaik mungkin. Adanya esok hari, jangan pernah meremehkan amalan kebaikan sekecil apapun. Adanya esok hari, napik ngeremehaken dosa secilik apa baik. Kelipun demikian, sebab innallaha katamar ridho fi ta'ah. Allah menyembunyikan, merahasiakan keriduannya di dalam ketaatan kita. Kula sholat karena taat, saya ngaji karena taat, kita sodako karena taat, kita nyantuni anak yatim karena taat. Tapi jujur, kita tidak akan pernah tahu dari taat yang mana Allah ridho dengan amal kebaikan kita. Maka pantas ketika nana amal kebaikan sekecil apapun aja dianggap remeh. Sebagaimana dalam hikayat, berapa banyak ulama-ulama jago ngarang kitab, jago ibadah, tapi nyatane antuk ridhone Allah, antuk rahmati Allah, bukan karena ngarang kitabe, duduk karena rajin sholate, tapi karena perkara setitik nulungi ning makhluke Allah didasari kelawan sifat ikhlas. Siapa salah satunya? Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Imam Ghazali itu ibu bapak Hujjatul Islam. Semua para ulama mengakui kehebatan Imamul Ghazali. Tapi dalam satu hikayat, Imamul Ghazali saat dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, cete Gusti Allah, Imamul Ghazali bima kodamta, kelawan ngegawa amal apa sih ngadep ning kita. Cepi Imam Ghazali tak tutur kita akeh nguruk santri nih, akeh ngebenahi umate, kula ibadah sholat rajin, kula bahkan bertasawuf, membersihkan hati. Tapi cepe Gusti Allah, tapi aku tidak menerima semua amalan itu. Hanya satu yang aku rahmati dan hanya satu yang aku senangi. Apa wahai Allah? Di saat engkau sedang mengarang kitab, datanglah seekor lalat kelaler mencelok ning mangsine Imamul Ghazali. Maka CP Imam Ghazali laler lagi ngelih, pengen minum mangsi kita, karena kerunya ning laler ditinggal sereng Imamul Ghazali. Pas lunga balik maneng lalere wis wareg. Maka karena ngenehi laler minum, iku Imam Ghazali dirahmati Allah. Berarti ibu bapak, makhluk Allah, baik binatang kah, baik manusia kah, bisa menghantarkan kepada ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ning amalan bagus ajelok meremehaken. Aja maning kula ngomong omongan akhirat ibu bapak.
ngomong amalan sing berhasil guna akhirat, ngomong urusan dunia nih baik ibu bapak. Wong sing orang ngeremehaken perkara cilik iku bisa oleh kesenangan, oleh kebahagiaan. Oleh sungi contoh bu, ibu derbe daster boten derbe ya, biasanya rata-rata daster mesin soek keleke ya bisi ngaku bisi ya bu ya, kok saya soeknya gue gede paling semit doang lah ya. Ari semit doang soek kami ibu bapak orang kudu ning tukang jahit kita betul, sebab ibu ge bisa ngejahit deh. Kalau pengen takon berarti wong arep ngejahit kan kudu nana alat ibu ya, alat siji jarum loro benang akur. Kalau pengen takon sing dagang jarum wenten betul, wenten kan sing dagang benang wenten betul. Jarum ku alit tak gede, benang ku alit tak gede, padahal alit tapi kelipen. Cina dagang ning keranggot, dagang benang, dagang kancing, dagang jarum bisa jadi bos. Gitu betul. Sing didagang benang, sing didagang jarum. Jujur bu, jarum iku sepake paling 5.000 perak, oleh untung 50 perak, oleh untung 150 perak. Tapi karena orang anggap remeh barang cilik semono jarum cilike, orang dianggap remeh bisa jadi bos. Dewek mending rumah bayi mobil wake sing dagang mata tepi wong kita maning bayi. Gitu betul. Padahal sing didagang cilik iku urusan dunia, komo urusan akhirat. Maka ada amalan kebaikan sekecil apapun jangan diremehkan. Bisa jadi kita ngamal kebagusan dasari ikhlas, Allah ke ngarah ning ikhlasi. Ketika demening keikhlasan kita, bisa jadi ini yang mengantarkan kepada surganya Allah. Amin. Tapi sebaliknya ibu bapak, ada dosa sekecil apapun jangan kau remehkan. Innallaha katamal ghadaba fi maksiyah. Allah mempetakan kebenduanane marahi ing dalam kemaksiatan kita. Makanya durung pernah ngerungu nan wong wadon marah-marah ning laki nih, kang kurang ajar, laki tolol, cocok untune langsung coplok. Tas marah-marah barang berbalik untune coplok, lambene abuh laki dulu. Nggih betul. Lamun mekonon berarti kan perlu langsung iki Allah langsung sengit kan orang perlu. Nggih betul. Ketika ibu marah-marah ning laki ni 12 tahun rumah tangga tiap dina marah-marah bae, nyatani untu masih utuh bae. Nyatani orang pernah sing ngaran ngalami lambi ku abu. Nganggepe apakah Allah orang marah? Bisa jadi ibu bapak Allah marah. Cuma Allah orang tundingaken ning dunia. Kenapa? Dunia iki darul amal wal akhirah darul jaza. Maka jika gelati kita ke maksiat, kita ke amal bagus, endi bebalike, endi hasile di dunia tidak ada, yang ada di akhirat. Tapi Ustaz, CP kelakuan hadis, CP ning hadis-hadis, uang sing berbuat baik bakal dibagusi, uang sodako bakal nane gantine. Apakah itu bukan balasan? Itu belum balasan, itu hanya rihul qabul. Embek angin itu doang. Ibu sedekah, barang anu wake sing ning ibu, wake sing ngebagusin ning ibu sebab sedekah ibu. Ibu ning dunia ke sebab sedekahi, uang pada demen ning ibu, iku meembekan rihul qabul. Apa balasan ini hasilnya nanti di akhirat yang nyata lebih indah itu bapak. Maka nana amalan sekecil apapun kalau itu buruk jauhi. Kenapa? Bisa jadi nganterakening kebenduane Allah. Mana buktinya? Dalam satu hikayat ibu bapak, nana wong wadon ibadahi rajin, ning lakine ora lok ngelawan. Pas lagi masak nana kucing. Jadi iki wong wadon ngeganggu wae nana wong masak. Akhirnya saking resepe kucingnya diteng-teng, anjingnya kening kamar, dikunci, barang anu ternyata mati. Orang dinai mangan, orang dinai minum. Ning akhirat, ya Allah, kelipun kita ku arti anjingnya neraka. Amal ibadah kita wake, sholat orang tinggal, puasa sunah rajin, Senin, Nyenin, Kemis, ngemis. Jari Senin, Nyenin kan Kemis, ngemis sudah tadi. Tapi kelipan ya Allah kita janji akan neraka. Apa sebabnya? Ini laki kita orang melawan. Jadi Allah kita saiting sire sebab sire ngurungi makhluk kita. Kucing makhluk kita orang dinai mangan sampai mati. Ikilah sing ngantaraken sire ning neraka. Naudzubillah ibu bapak gara-gara kucing doang. Makanya nana kucing sing sabar bu ya. Sing sabar bu ya. Nggih ta mboten? Haji sebur karo banyu panas. Bu,
Berarti sekecil apapun amal keburukan aja dianggap remeh. Ini apa? Untuk introspeksi kita ke depan. Artinya apa? Segala kelakuan sing diperintah kelawan Allah, sekecil apapun, sedikit apapun amal itu, hayo kula nemen-nemen usahakan bisa ngelakon ini. Tapi ketika itu adalah larangan dari Allah, sekecil apapun berusahalah untuk menjauhi. Ikilah sing aran momentum haram untuk memperbaiki diri kita. Yaman yaro motuko min kulli ma samatin usluk sabilal huda wamsi ala sunani wala tahdu abadan andi tariqi tafus wa khalifin nafsa wa simha minal mihani ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami eling kanggo wong enom si pengniki bulan Muharram ayo ibadah sesuai makom aja tungkul akeh ngedakom ya Rabbi bil Mustafa baligh maqam sikana waghfir lana ma madaya wasi'al eling kanggo wong tua si pengniki bulan mulia ayo pada kata ngerakse besok mati ngegawe apa ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al eling kanggo sing jomblo aja sedih aja melongo mugi cepet oleh jodoh duwe barang endah ke enggo ya Rabbi bil Mustafa baligh maqam waghfir lana ma madaya wasi'al karami yaman yarumutuko he uang kampung Sumampir Timur kabeh sing neje atuko duwe sifat ngerakse duwe sifat wedi ngerakse ning apa min kulli maksamatin saking setiap pegawean sing ngasilaken dosa weruh iki dosa weruh iki kudu aja dilakoni maka lamun wong masih duwe sifat ngerakse ning dosa usluk sabilal huda wamsi ala sunani hayo berjalanlah di jalan yang ditunjukkan oleh Allah wamsi ala sunani berpegang teguh lumaku ingatasi sunnah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ten malih momentum anane Muharram pengen besok kita lebih bagus pengen kebagusan kita diselamatkan dunia akhirat nyontoni adalah juru selamat sinten juru selamat pula kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ibu bapak kanggo introspeksi si pengpuniki ayeun kula sampaikan niki hadis saking kanjeng Nabi supaya lebih sempurna. Makanya CP santri malah tak kalam bila dalil batil lamun ngomong lah ke dalilnya berarti bohong berarti batal apa maning zaman siki wong kota-kota mah ngaji ku sing ditakoni dalil sing aran amalan-amalan ku sing ditakoni dalil kita betul apa maning wong Sumampir no para KS para komplek biasanya kan wong siki mah apa bae sing ditakoni dalile nana acara santunan mana dalilnya
Anak acara wong jarah kubur mana dalilnya? Anu wong riungan mana dalilnya? Anu wong tahlil mana dalilnya? Anu wong manakiban mana dalilnya? Uangnya masih takon dalil, gue ngerti dalil pak. Tak jamin bu yo jadi. Aja maning kita ngenaikakan dalil, dibalikkan takon Kang. Sebelum saya keluarkan dalilnya, saya mau tanya, takrifnya dalil itu apa? Definisinya apa? Terminologi menurut fikih bagaimana? Terminologi menurut usul fikih bagaimana? Terminologi menurut ulama Arabnya bagaimana? Coba terangkan, orang bakal ngerti. Tetakoni dalil-dalil di bawah merelok ngaji. Aku betul. Lah terus Ji, kita makanya niki apakah orang salah tak ngelakoni pegawaian santunan, muludan, rojaban, tapi orang-orang dalil kita satu, kiai. Kelipen wong tua bengen ngerti kita lamun ngaji dalil orang gampang, ngaji ini orang cukup setahun, maka tahu yang paham dalil adalah kiai. Pokoknya sing dilakoni kiai kita percaya, berarti kiai baru dalil, berarti cukup dalil kita melu kiai. Nggih betul. Melu kiai ibu bapak urus dawe-dawe, makanya kiai-kiai elok ceramah, elok nguburuki santri-santri, orang elok kakean dalil. Kelipen ibu bapak ceramah kakin ngomong dalil siji ngerti nih ore kapindo mangguk-mangguk kayak wong paham gali mengantuk. Mata supaya sempurna, bagaimana supaya kita selamat dunia akhirat? Ikuti juru selamat. Hadisnya ada ibu bapak. CP Kanjeng Nabi bagi siapa baik sing pengen memperbaiki amal lan ngadoi kealahanane sing bisa nyelametkan dunia lan akhirat, salasun munjiatun wa salasun muhlikatun. Telung perkara nane sing bisa nyelametkan kita dunia akhirat, lan telung perkara nane sing bisa ngerusak perkara kita baik ning dunia ataupun akhirat. Maka ibu bapak 6 perkara iki ayun kula bahas menawi cukup ora cukup lah ya semit baik ngaji wake-wake kan mengonon biasanya sampai jam pinten ngriki ngaji nih sampai jam 3 ampura pengen takon pirang penceramah sing ceramah ning kene sampai pingsan. Hah? Lu kira sampai jam 3 jepir aku sampai pingsan kiai ini. Ampura ibu bapak setetik menawa manfaat kula babaraken sios-sios. Pertama salasun munjiatun, 3 perkara ini bisa menyelamatkan kita. Ae mukhlisatun, nyelametaken lisohibiha bagi wong sing ngeduweni 3 sifat perkara. Duit 3 sifat perkara iki bakal selamat saking siksaan Allah baik dunia ataupun akhirat. Apa bayar Rasul? Pertama, fa khasyatullahi fi sirri wal alaniyah. Apa ku khasyatullah fi sirri wal alaniyah? Memiliki sifat rasa takut wedine Allah baik di dalam sir. Apa itu sir? Dalam kesendirian. Wal alaniyah baik dalam sedang keadaan keramaian. Artinya apa? Aja sampai dadi wong munafik. Ibadah ning Allah iku perlu nane khauf. Khauf iku apa? Sifat wedi kita. Supaya khauf iki yahulu bainal mar'i wa dambihi, supaya sifat wedi ning Allah iki ngahalangi antara seseorang dengan megaweni dosanya. Ketika arep megaweni dosa ning kudu inget ning Allah punya sifat khauf ora bakal jadi nglakoni. Makanya pentingnya sing aran penting nyimpen sifat wedi ning Allah fisiri wal alaniyah, baik dalam keadaan ramai ataupun dalam keadaan sendirian. Tapi sing diutamakaken quddimas sirru, didikitakan ibadah sir dipet daripada al-alaniyah, daripada ning keramaian. Wong sing ngedikitakan ibadah sir maka ning keramaian ini bakal dianggap bagus. Tapi lamun wong cuma bagus ning keramaian, lamun dheweke bejat berarti arane wong munafik. Oh lamun ning kalangan masyarakat pengene kedeleng gagah bae. Jubahe buagah udeng-udengi wedi. Lamun salat usul ini bolak-balik usul fardu Allahu usul. Ya maksudnya hendak kedeleng wong bahwa kita ki bener-bener ibadah ning Allah. Tapi barang kaya salat dewek minggu kaos. Engko kaos. Salat itu gerem kan sallallahu sebut dia kesini deleng.
Makanya lelawan saking penyakit khosyah iki ibu bapak sing ngahancuraken adalah apa? Ijabul mar'i binafsi. Wong gue penyakit ujub, pengen pengen pamer, penyakit ria, iku sing gawe penyakit kita. Sehingga nih kalangan manusia mau pengen dianggap bagus baik, tapi ketika nih hadapan Allah menjadi luar. Orang ngeraksa ketika lagi dipandang Allah. Maka penempatan khosyah iki satu, tempatkan sifat ihsan. Apa itu ihsan? Saya yakin dalam ibadah Allah melihat kita, walaupun kita tidak mampu melihat Allah secara nyata. Wong sing selalu ngedelang bahwa Allah iku merhatikan kita, dianggap seperti kita diawasi, sampai kapanpun kita tidak akan berbuat dosa. Kelipen rumah sedue sifat wedi maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti sifat khosyah iki paling utama. Kenapa? Iki a'la darajatin litaqwallah. Iki luwih luhur-luhure derajat sing ngantaraken maring ketakwaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana sesuai tema ibu bapak, temanya kan urusan iman, peduli keiman apa serta masyarakat, persaudaraan, tali persaudaraan. Artinya apa? Sesuai dengan khosyatullah. Wong sing nganggep wedining Allah ngantaraken ing takwa. Wong sing takwa pasti bisa menyempurnakan ketakwaanane. Apa ketakwaan sing paling sempurna? Habluminallahi bagus, habluminannasi bagus. Takwa iku duduning Allah doang. Ada antara habluminannas. Pun dibuktine CP Kanjeng Nabi, ittaqullaha haitsuma kunta. Bertakwa dimanapun Anda berada, tapi jangan lupa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Tapi jangan lupa udah coba bagus nih Allah, tapi kita bagaimana bergaul dengan manusia dengan akhlak yang baik. Pantes CP ning nasoihul ibad Syekh Nawawi Al-Bantani nyurahakan bahwa lamun kita pengen bener-bener takwa ning Gusti Allah, patokane cuma loro. Satu, takdimul lillah, dua, syafaqatul lil khalqi. Ngagungaken Allah bagus lan antar sesama manusia nih bagus. Ya sebagaimana acara si pengpuniki ibu bapak kan iki arane ngajari takwa. Iki kan termasuk nyiarakan agama Allah, fa innaha min taqwal qulub, berarti iki kan takwa. Sekalipun sebab kula disebut takwa, penyebabnya hanya satu. Kita iki ana urusan kelawan Allah, ana urusan kelawan manusia nih. Berarti kiai-kiai, ulama-ulama bengen ngerti lan paham bahwa setiap anak acara, baik ngeriung, baik tahlilan, baik manakiban, selalu ada urusan habluminallah dan ada urusan habluminanas. Kenapa demikian? Sebab Allah penting, manusia gak penting. Doa penting, duit penting, amal, amplop, tasbih, tas kresek penting. Betul kita. Doa penting betul. Penting, urusannya habluminallah. Ibu bapak beres sholat ngangkat Allahumma rzuqna halalan thayyiban mubarakan, urusannya Allah. Tapi jangan lupa kita bukan hanya butuh doa saja, harus ada usaha. Dan usaha ini kasab ning dunia, urusannya habluminannas. Maka hasilnya adalah duit. Duit pun penting, betul betul. Kayak contoh, ibu sobo marak ning lakine ibu. Jere ibu, Kang mandu tangan, kulane ayun berangkat ning pasar Keranggot. Barang nu laki nih ngangkat tangan maning. Ya Allah, Rabbi kita arep ning Keranggot, mugi-mugi diisungi keselamatan fid dunya wal akhirah, amin. Ibu marah betul? Marah betul? Marah betul? Marah. Mandu iku maksud ibu ngejaluk doa apa ngejaluk duit? Berarti anak kalanya duitnya habluminanas penting ibu bapak, betul betul. Makanya pas duit bukanlah segala-galanya, tapi segala-galanya pakai duit, betul betul. Akur betul. Duit bukan segala-galanya, tapi segala-galanya pasti pakai duit, betul betul. Betul betul. Iku ibu bapak berarti anak habluminallah dan habluminanas. Anak maning apa? Amal penting. Napik maling ngomong bapak ibu Haji Munawir bu arep nguruk ngaji cukup ning pondok, santri kula diwuruki beres gawe amal bagus, betul betul. Tapi kalipun kula gelem tekening Sumampir Timur, satu karena tujuannya lagi pengen gawe amal bagus, dan ini urusannya saya dengan Allah. Biarkan Allah yang mencatat amal kebaikan saja. Berarti amal bagus bagi Haji Munawir penting. Amplopnya
Untuk itu sih ngomong panitia. Oleh untuk itu jamaah sih ngomong. Lo kita. Dan urusan amplop, urusannya duduk kita kelawan Allah. Kita balik ke diamplopi. Ya Allah apa nih kita udah diamplop? Orang marah-marah. Urusannya kita kelawan panitia. Bener betul? Sebab itu urusannya habluminanas ibu bapak. Tasbih penting betul. Penting. Kiai wirid riungan tahlilan. Cekel tasbih. Nawaina taqurban illallah biqauli la ilaha illallah la ilaha illallah. Tasbih diputer urusannya habluminallah. Tapi jangan lupa beres muter tasbih amin amin naneman yang sing diputer tas kresek di sini sekol. Apa guarani? Berkah. Di bagian ini betul. Kalian pun urusan habluminallah tasbih, tapi ingat ketika beres amin amin karena wis didoakan kelawan tetangga sohibil hajat gawe kebungahan gawe sedekah lewat apa pepanganan habluminanas. Makanya nang ngeriung lah keberkati sepi udah bakalan sendiri. Ayo jangan percaya ibu bapak. Bener betul. Sebab urusannya habluminallah habluminanas ibu bapak. Aja dianggap berkat iku penting. Berkat iku diperiksa karo dokter ternyata banyak zat baiknya, mengandung zat bergizi. Zatnya CO2K. Apa CO2K? Cocok. Makanya wong sing doyan mangan berkat melemu ibu bapak. Beda karo wong sing ora doyan berkat kuru aja percaya darah nikah. Lah deleng si kiai siapa sing kuru ibu bapak? Kiai mengambil lemu-lemu kelipen mengandung zat CO2K cocok berkat ibu bapak. Terus sahabatan, berarti ibu bapak ada habluminallah dan ada habluminanas, dan ini perlu kita perbaiki. Walaupun jujur satu persatu baik takdimulillah baik syafaqatul khalqi bisa ngantarakan surga Allah. Bisa ibu bapak, tapi yang paling berharga adalah menyambung tali persaudaraan. Habluminanas itu sangat berharga. Walaupun kita bisa masuk surganya Allah lewat ibadah langsung Allah. Contoh cepening riki wenten kesepuhan. Contoh Ustadz Ariman lah. Ustadz Ariman banjang esok pamit nih Haji Munawir. Kang Haji ngendedoane kula mau banjang esok ayo ning Gunung Gedor. Ayo napa Kang Ustadz? Kula mah ajon ibadah bailah dewekan. Lah kelipun Ustadz. Wah, kang ngurusi masyarakat mah Kang Haji. Masyarakat mah diajake mangguk-mangguk tapi ning buri mengebegal. Juang kalau Kang Haji kayak wong iya tak buruk ngaji iya tapi ning buri mengomongi. Wis lah urusan bermasyarakat mah pegel Kang Haji lah. Kula orang maning lamun anu wong hajat masyaallah Kang Haji kayak begini bulan haji be dina minggu be undangan kurang 10 undangan nih Kang Haji. Orang ditekani marah ditekani entek ponyoh duit Kang Haji. Wis lah Kang Haji benjang esuk kula ayun langsung betek ke ning Gunung Gedor arep ibadah dewekan. Lah rabine Kang Ustadi kepripun? Sampun tak bekali. Anak-anak sampun duwe omah dewek. Wis iki mau urusane kula ayun tasawuf. Pengen nyonto Abuya Munfasir, pengen nyonto Abuya Rasimin. Boleh. Tok ke Gunung Pinang dewekan wis ora arep ngurusi wong mati, ora arep ngurusi ngeriung, berangkat ning Gunung Gedor. Wis ibadah dewek. Allah sampai mati no. Bisa mancing surga ibu bapak. Bisa jadi wali Allah. Bisa, cuma lah apa-apanya dibanding ibadah sosial. Ibadah sosial itu berat ibu bapak. Ibadah habluminanas itu berat. Makanya sing digawe titik berat itu antar sesama manusia itu satu, nyimpen sifat sabar itu sing paling gede. Maka jelas hadisnya ada dari Rasulullah, orang yang beribadah sosial nyimpen dua sifat sabar sejambe lebih utama dan lebih bagus daripada ibadah dewekan 40 tahun. Ustadz Ariman ibadah 40 tahun dewekan ning gunung, tapi dibanding kelawan ustadz kiai-kiai sing ngerupi ning masyarakat, sing ngurusi masyarakat lebih utama kiai kampung. Kelipen nyimpen sabar iku gampang. Aku betul. Yang ladini masyarakat kan macam-macam. Masyarakat kan duduk siji doang, merah kuning kelabu hijau dan biru. Lalu tuh iya dah. Kan macam-macam ibu bapak. Nana sing modelnya ning pengajian rajin, nana sing lamun urusan organ doyan, ana sing ning arep mangguk-mangguk ning buri ngadu-ngadu. Wenten mboten?
macam-macam ibu bapak, dan itu ujian bagi para sesepuh, para tokoh ibu bapak. Makanya dianggap jadi ustaz, jadi sesepuh itu enak. Orang enak ibu bapak. Aku tebetan. Ya contoh padahal urusannya tetakon agama, tapi masyarakat medoyan ngadu-adu itu. Tokan Ustaz Ariman ibu-ibu, Ustaz, walaupun iki ayam kurban, nggih terus, tapi jujur Ustaz, walaupun iki namine wong boten mampu, sengen dereng akiko, kira-kira Ustaz bedo siji ki boten apa-apa ta, niat kanggo kurban sekaligus akiko bae. Jar Ustaz Ariman apa ora sah, Bu? Kurban-kurban akiko. Jadi kudu dipisahkan, najan tingkai pada nyembelih, tapi tetap waktunya punya waktu yang berbeda. Jadi ibu kudu dipisahkan, siki mau wis kurban bi depit. Onggi atur nuhun nggih Ustad. Metu tas tetakon Bu, lamun nerima bagus, kependak Ustad liyane mau penasaran takon malih. Wong kampung kumpulkan ibu bapak. Kependak Haji Munawir, Kang Haji, ayo tetaken apa Bu? Kula puniki yang namanya wong boten mampu, ayo kurban, tetuku wedhus sios, tapi kulane sing durung di akiko, boten apa-apa tetak ragemaken beniat akiko karo kurban. Jar Haji Munawir boten apa-apa Bu. Esah boten apa-apa. Nggih ta Ustaz, boten apa-apa karena ibu boten mampu milet pendapat Imam Romli. Oh berarti boten apa-apa. Esah boten apa-apa. Bukan ibu tahun Arab pengen kurban maning, bukan orang ketuku bedus, orang ketuku kebo, boten apa-apa tuku ayam ta, bebek ta, jago ta, boten apa-apa disembelih guna kurban. Boten apa-apa Ustaz, boten apa-apa. Tapi lamun ayam boten ketumbas Ustaz, pitike ora apa-apa. Enggak tahu Ustaz, iya ora apa-apa pitiki guna kurban. Lamun pitiki boten ketumbas Ustaz, endo iya ora apa-apa guna kurban. Ustaz mengkono niku jare pendapat siapa? Melu ning pendapat mazhab Imam Ibnu Abbas, boten apa-apa. Sing penting nang ngetok gede ngetok gulune metu getihe wis pade bae kaya kurban. Berarti boten apa-apa Ustaz ya, boten apa-apa. Wis beres oleh jawaban mengkoten, balik ning sumampir. Lamun mingkem ora wewarah mending ngegawak. Ngerti ngegawak? Ngewak-wak cecerita. Ustaz Ariman mau kurang wawasan. Kelipan kula takon kurban karo akikah ora oleh ora kaya Kiai Munawir. Emang kelipun jare Kiai Munawir gore papuk kurban kelawan akikoh diradu makan siji niat. Esah. Bahkan jare Kiai Munawir bukan tahun arep ora dipicis kurban karo pitik ora papuk. Ibu bapak mohon maaf masyarakat sing model mengkono niku wakil. Mending ora krungu ning ustaz mah. Krungu kudu sabar Bu. Ora sabar bisa ngoncok ning keramat merane. Pasti saudari mani marani kudu Kang Haji apa-apahan Kang Haji Bu. Kudu tau ora oleh kurban karo akikoh iku. Kelipen gampang mengkoten Ustaz kula memilat pendapat Imam Romli. Napi koten nggih Kang Haji. Kan walaupun pada baiting teh nyembelih kan tetep waktu ini berbeda. Jadi gampang Kang Haji kurban namanya waktu ini khusus setahun sekali. Tapi lamun akikoh wayahe kan kapan bae arep sopar ta arep maulud kan esah Kang Haji. Lamun dipisahkan roro mekonon kan rong balen ngeriung itu Kang Haji. Kan lumayan dagingnya tambah wae Kang Haji. Ibu bapak jawaban Ustaz Ariman ora salah, jawaban kula boten salah. Sing salah itu apa sih ngadu-ngadune? Itu nggih ta. Aku ta betul. Dua-duanya dengan pendapat ilmu nih, tapi bisa gulet lamun ora sabar gara-gara pengadu-adu masyarakat. Kiai ibu bapak ora duwe sifat sabar, ora bakal gawe pesantren. Haji Munawir duwe pondok salafi mutlak bu tiap bulan lakes ngegaji Pak Camat. Kiai-kiai ini kene Kiai Nas, Kiai Hikmat, siapa maning? Kiai-kiai sing masih duwe pondok salafi tiap bulan siapa sing ngegaji lakes ngegaji. Mending sing mondoknya bener kabeh pogo sing belet-belet. Ustaz kulane nitip anak sing pertama lagi kuliah pogo niki meradu wakal. Otake belet maning menawa ning pesantren mau berubah. Pogo wis belet megati je. Iku didokon ning pondok pisan. Wis lak sing ngegaji muakale luwih ibu bapak ora duwe kesabaran mending guna kontrakan hasilnya jelas per bulan anak PCC itu kan enggak tapi berhubung kiai duwe sifat sabari ku berharga itu berharga ibu bapak juru percaya kita betul iya aja sangka je dodok bengi ke pengajian ke kabeh lak sifat sabari bohong kabeh duwe nyimpen sifat sabar napik malih ngomong ibu bapak Haji Munawir boten sabar sing mau Gus balik. Bener itu Bapak.
Kuli ibu bapak ayun berangkat sing griye rabi nawari Kang Haji boten dahar kering wis mengko bae ning sumampir bae no. Teke-teke konangan. Aku sing mau ngelihnya keliwet teng bae gitu. Ora sabar mesti mau kita ngomong tak dolit ngelih kita ngomong ibu bapak. Iki nyontokaken wis kelajon iki mah. Iya ora sabar makan mending balik ibu bapak bener mboten? Akur mboten? Kaping dua ibu bapak punten iya ibu bapak mah enak. Dodok doang, hahaha doang. Lah kulo menceramah kelambine kandel panas kipas lagi. Atur sabar masih mau gebalik buat tuh pantes bi kebes ngeringet sih mau ngelap-ngelap lah orang ngejaluk itu macam cerita doang terus kagol terus teles wis dikipasi mandor mancing angin tambah iki menceritakan namun kulo boten sabar mending mundun sih mau betul-betul apakah ibu bapak ini boten nyimpen sifat sabar pasti nana sabar ibu sakingin yang gede kabeh duwe kesibukan ada keperluan dodok semenjak tas ise sampai siki jam 11 orang sabar wis balik bu betul-betul gua rentak bilang ibu-ibu semua dodok laku bener mengsol maning mengsol man ngadeg man dodok maning hayo tak delengaken mbak saking apa nih pegel nih beboyok di darane ta kayak wong ngaji ku enak bae pogo wong ngaji ku setan nyodok-nyodok bae setan itu nyodok-nyodok silet tenda pendor betah tapi ibu masih gelem dodok ngaji kelipen karena weruh pengajian iki bagus simpen kelawan sifat sabar dodok sejam lebih bagus daripada ibadah 40 tahun berarti bener betul termasuk pak ning rumah tangga duwe rabi doyan marah duwe apa-apa doyan gawe jengkel cukup latal gob aja marah sabar iku kunci wong sing bisa oleh pangkat waliullah lan bisa nganjingaken surgane Allah sabar itu berharga berharga wonten siosi kaya ibu bapak bengenane si jiwali padahal gua gak kuaset ilmune mapan duwite wake tapi ketika nikah ibu bapak milih rabine wale ireng pesek cerewet alemane naudzubillah coba kepikir boten sering anu wong gua gak kasep ganteng ilmune mapan pici wake tapi barang gelati rabi wale ireng pesek pendek cerewet urip bisa aneh kan kudu ini kan wong gagal ngegelatini wong ayu lah kan pada masyarakat tetakon yai ampur yai kan pinter yai kan kiai yai kan ilmunya wake ulesi gagah kelipun kok rabine wale ireng cerewet mukono niku apa jari kiai ini kang lamun kita duwe rabi uayu cerewet laju aleman wis biasa arep megati ge eman lumayan ayu jutu nonton bener betul tapi lamun kita duwe rabi uale ireng pesek cerewet aleman ki ujiane batin sabar urut lamun kita sabar Allah bakal memuliakan lamun kita urut sabar bubar kita bakal jadi wali Allah jadi pengen jadi wali Allah kelawan cara rabine wali doang makanya sih masih jomblo-jomblo ki pengen jadi wali gelati rabine sing wali wae wis orang ada doang mana sing cerewet gelat ini hari ada doang kan orang jadi ujian tapi lamun wali cerewet lah iki jadi ujian guna kita tani bapak bukan bapak ya pengen jadi wali ya gelat di mana sing cerewet pak makanya jujur pak jadi wong lanang orang rugi sangat berharga jadi laki-laki walaupun duwe rabi cerewet ana manfaate duwe rabi nurut ana manfaate lamun rabi bapak nuruti masya Allah iku bakal ngejadikaken bapak seorang raja enak dodok doang nong mangan kirim nong kopi antaraken jadi raja tapi lamun duwe rabi ngejengkelaken elok nuding iku ibu bapak lamun kita bisa sabar jadi bayi maka lamun pengen jadi raja nih wali rabine kudu loro siji sing nurut terus ngejengkelaken iya lamun pengen jadi raja wali dudu konon ta rupane wong wadon baru terima temen iki melaki nguruki lamun pengen jadi raja nih wali ada orang pengen jadi raja wali malah ya lebih arep jadi raja jadi wali kan ngoten ibu bapak artinya apa bapak berarti kesabaran dalam bersosial ini penting dan ini ujian buat kita ibu bapak bermasyarakat apakah mudah boten mudah susah ibu bapak ngumpulakan jamaah model mengketen boten gampang
apa maning macam-macam masyarakat ketika dia dijaluk sumbangan disamperi nane sing pura-pura bebudegan macam-macam panitia orang sabar bakal terus acara darah nih aku betul maka ibu bapak anak nih kepedulian terhadap persaudaraan iki penting. Kenapa? Karena iki antarane hablum minallah dan hablum minanas iki sing bakal nganteraken ning surgane Allah. Amin. Sing kaping karena sampun jam 11. Yang nih doang sampun jam 11. Satu sing arep leren ibu bapak. Sing kaping sing bakal nyelametaken kula nggih puniku wal qasdu fil faqri wal ghina. Apiku qasdu fil faqri wal ghina bisa nempataken kesederhanaan baik ing dalam keadaan sugih atau melarat. Qasdun iku lamun jere santri meneje seje. Tapi dimaknani karo Senawawi Al-Bantani ai at-tawassut fil ma'isah. Bisa urip kelawan sedengan baik dalam keadaan kaya ataupun miskin. Artinya apa ibu bapak? Kaya bukan pilihan kita, miskin pun bukan pilihan kita. Kaya dan miskin adalah pilihan Allah, qadari Allah. Sing nyelametaken bukan keadaan, tapi bagaimana cara menggunakan mal sing Allah. Orang jadi orang kaya belum tentu mulia. Jadi orang miskin bukan berarti hina. Mulia dan hina bagaimana cara menggunakannya. Kanjeng Nabi dudu be wong melarat, dudu be wong miskin. Walaupun doane Kanjeng Nabi, Allahumma ij'alni miskinan wa amitni miskinan wa surni ma'a jumratil masakin. Kanjeng Nabi, ya Allah, jadikan kita wong miskin, kumpulaken bersama orang miskin, matikaken dalam keadaan miskin. Kesuk ning akhirat kelawan wong miskin. Dudu berarti Kanjeng Nabi miskin. Kanjeng Nabi ibu bapak pengen sugih gampang baik. Kenapa? Orang yang dekat dengan Allah. Ditawari gunung Uhud jadi emas, Kanjeng Nabi nolak. Kelipen sing gawe selamat mendudu sugih atau miskin. Bagaimana caranya mentasarufkannya? Maka caranya adalah at-tawassut. Apa itu tawassut? Sesedengan nerima kelawan keadaan al-qanaah. Apapun yang saat kita miliki, yakin ini kodernya Allah. Wong sing nerima kelawan pangdumi Allah berarti dheweke bakal selamat dunia akhirat. Jadi bahasa gampang emang mekanen ibu bapak ya. Lamun kita ning omah duwe motor Astrea, ajelok ngedleng tetangga ngereng-ngereng sing duwe motor PCX. Iya ibu bapak. Kita duwe Astrea syukuri. Ajelok ngereng-ngereng pengen kaya tetangga sing duwe motor PCX. Andon larani ati ibu bapak. Andon sing kudu disadari apa? Arep Astrea, arep PCX karo-karone pada motor. Pengen yang keranggot karo-karone pada ditunggangi. Perbedaannya cuma tahun doang. Astrea jadul, PCX baru. Tapi tetap arep PCX, arep Astrea sing terpenting anu remi kono doang. Udah ya Kak Polisi ya? Astrea motor jadul, ari remi cakram, alhamdulillah. Guna apa kita duit PCX, remi kalian masang lah modal. Arep ngomong apa gagi? Betul. Berarti artinya apa? Sifat kona aku aja ngelirik nih uang. Maka pengen kona ungduru ilaman huwa asfala minkum. Urusan dunia lihat tetanggamu orang-orang yang lebih bawah. Tapi urusan agama ungduru ilaman huwa fauqahu. Deleng ning seduhure. Duit tetangga wis tua tapi salah jamaah orang tinggal wajib iri. Wong tua kita ya, padahal melaku gue suruh kuat ning masih dirajin kita masih sehat-sehatan melayu ning alun-alun mekuat piraku ning masih dore kuat kudu iri. Tapi urusan dunia aja lo ngelirik tetangga sing lebih enak. Arane apa? Iku sing aran ora bisa nempataken sifat qanaah. Klipen ngelirikin kenikmatan wong liyan sehingga orang ngerasa kita iki dinikmati karo Allah. Kepripun Kang Aji nyatane kalau mau melarat ora duwe picis. Ngomong ora duwe picis tapi nyatane badannya sehat. Orang sadar bahwa sehat itu lebih utama daripada akeh picis. Picis wae orang sehat percuma orang keturutan. Guna apa picis 2 miliar hari dodok melet bisa truk ya ngomong apa? Nih dinikmati ini bener betul. Justru sehat itu lebih utama ibu bapak. Lebih tinggi kenikmatannya daripada kenikmatan picis. Cuma orang jadi duit jadi ini kesehatan betul. Boleh sungi contoh ibu bapak. Nganu mau melarat tapi sehat itu lebih mahal daripada banyak harta. Tapi orang sehat. Bu, ibu sehat kan? Iki lebih larang daripada pecis. Orang percaya ibu Melayu di rumah sakit KS.
Mancing ning kasir atau takon ning dokter, Pak dokter, di sini ada nggak orang yang lagi membutuhkan ginjal? Kenapa? Ginjal saya sehat, Pak dokter. Saya rela didonasikan ginjalnya, tapi harus dibayar 200 juta. Berarti kan larang sehat. Ginjal sehat itu bisa jadi 200 juta. Bukan bosen sehat tapi melarat. Ustaz kita mau pegel Ustaz, sehat tapi melarat ku pegel Ustaz. Lah jadi KS. Diganti kesehatannya kelawan PCS didol ginjali lumayan 200 juta. Ini Ustaz 200 juta murah keras, pengennya sing sekaligus oleh PCS 2 miliar melaju ning Jakarta donor mate. Semate 1 miliar, rong mate 2 miliar didonor balik soge tapi picek guna. Yo gagal ngomong apa? Akur betul. Berarti kan mate sehat bisa ngejul ki mahal. Ginjal sehat itu lebih mahal daripada PCS. Akur betul. Makanya ketika nana tetangga duit urip bersosial aja lo ngelirik wong sing lebih enak. Sehingga wakil wong curhat kelawan orang sadar ngilangakan sifat nikmat saking Allah. Iki hati-hati ibu bapak. Ustaz, kalau pengen curhat telepon. Kalau Ustaz jujur urip ning Sumampir Timur paling melarat Ustaz. Dihinakakan baiklah kesing hormati kula Ustaz. Mangan buaya Ustaz Kang. Lamun kakang ngomong mengkonon sifat sabari masinane, orang menafikakan kenikmatan saking Allah orang masalah. Tapi kakang ngomong cerita ning kita model mengkoten, ngomong kesusahan model mengkoten lah kesabari, laju menafikakan kenikmatan Allah, khawatir kufur nikmat. Nah kepripun aja bang nyatanya bener kalau bang paling melarat kondisi kang umai pengen beru ngomong paling melarat kondisi juga kang aja orang percaya mah diantar nih umai ternyata dideleng bener cuma 4 kali 4 rumah tapi sungguh batu sungguh keramik tak toding kakang salah kakang ikut duit umai wis sugi duit kuripan lebih sugi daripada buyut kakang. Lah apa nih buyut pun kang Haji kakang pengen duit buyut umai wis di keramik apa masih lemah. Bila masih lemah lah Kang Haji. Kakang duwe buyut bengen wis genteng atau masih bilik? Lah bilik masih welip Kang Haji. Berarti kakang kok lebih sugih daripada buyut kakang. Bila wong Kang Haji mekaro buyut jing. Lah buyut wong bungan lah deleng ge Kang Haji kok tetangga kitu umai gede bagus-bagus. Berarti dudu salah tetangga kakang. Iku mah kesalahan kakang gawe umai ning Sumampir. Coba gawe umai ning tengah alas dewekan. Ya apa mah? Gawe umat di tengah alas dewek kan keras bagus baca keras itu nih laku berbandingan aneh aku tahu betul klipen kita wis duwe umat yang Sumampir keras ali keras cilik karena uripe bersosial iki ujian kita ngelirik nana tetangga emek ngondasi bae wis panas bener ibu bapak kenapa ujian kita klipen selalu ngelirik kenikmatan wong liyan. Makanya urip ning rumah tangga kudu balance, kudu seimbang. Artinya apa sih? Ajelok ngereng-ngereng pengen soge, ajelok kita kesiksa lamun melarat. Arep melarat, arep fakir, arep soge, iku pilihan Allah. Tapi gunakanlah caranya yang sederhana, caranya yang qanaah. Jadi urip sedengan iku penting. Jere santri nema Allah temen kita ke duwe sikil pendek sing penting pade daripada dawe cuma sebelah doang. Bener tak betul? Ari pendek ibu bapak lamun pade melakukan itu pantes tetep najan cilik bener betul tapi lamun dawa sebelah doang orang pantes bener betul arahnya kan kudu nempatakan sifat qanaah penting ibu bapak makanya seberapapun yang kita miliki ayo syukuri. Nah nani acara momentum Muharram anak yatim disantuni iki bagus ibu bapak berarti kan ada orang yang lebih bawah daripada kita betul betul anu wong sing lebih butuh saking kita dan iki perlu dikasih sayangi tapi tetep adanya momentum santunan anak yatu iki sebagai bentuk adat istiadat untuk mengembangkan syariat. Ingat ya, santunan bukanlah syariat tapi adat untuk mensiarkan syariat. Sebab wong Indonesia itu pinter bu ngendi pengen mengembangkan syariat pasti caranya kelawan adat dan selagi tidak bertentangan tidak masalah. Jadi aja salah paham ning Indonesia itu wis adat di mengkota Sunan Ampel Sunan Kalijogo bisa nyebarakan agama Islam tetap sing disebarakan syariat cuma caranya dengan produk adat produk budaya tapi aku mampu dan sukses ibu bapak ya cuman ini ngomongin Muharram ibu bapak peci bisa tak nggo karo kulit kan ada telung macem
Ana sing disebut peci syariat, ana sing disebut peci masyarakat atau peci adat, nah ana sing disebut peci maksiat. Peci doang itu. Orang ngaji baru bakal kependak Ibu Bapak. Endi sing aran peci syariat, ki arane peci syariat ki. Telepon kula omong peci syariat sebab lamun wudu iki kudu kena. Lamun anu wong wudu nunggu peci ni nongklok arane dudu wudu arep ngumbah peci. Lha iya ta. Kan batu kudu kena. Iki arane peci syariat. Kelipan selain wudu, sujud kudu kena sebab iki rukune sujud. Arane peci syariat. Anu maning peci masyarakat atau peci adat. Iki urusannya memantes bagus orangnya. Udusah uresah. Maka peci masyarakat mau prepare endasi. Kori rata-rata rada nukluk nenggoni kayak Ustaz Bildan. Simbungnya ini zaman almarhum Yai Humaidi, terus Haji Muammar. Iku nenggoni nukluk bae mikit bang. Penceramah ya sedang prepare endasi ini bang. Lamun ndasi gede urang muat lah ya berarti melangakan bang. Lah ibu urang muat cepet aku diambil bisa-bisakan gegah ibu bang. Itu mah prepare ndas masing-masing. Tapi nana peci maksiat ada ibu bang. Uang mau pepecian tapi dodok ini gardu nonggoni nomor metu. Lamun nomor metu miring peci ini neplak batok setan doang. Kelipen siji maning bi nomornya bener mau cair gitu. Pepecian tapi mentogel kok. Nggih betul. Lah berarti kan peci itu lo macam lah komo urusan muharram. Syariatnya apa? Ana wa kafilul yatim kahateni fil jannah. Jare Kanjeng Nabi kita kelawan wong sing nanggung uripe anak yatim mengko ning surga isarah 2 jari. Iki kita kelawan wong sing nyantuni kelawan sing nanggung anak yatim besok berkumpul kelawan kita ning surga ni Allah. Tapi sing nanggung anane santunan setiap Muharram iki simbol adat guna syariat. Makanya aja salah kaprah. Bagus adanya begini, tapi aja dijadikan bahan syariat. Hanya simbol saja untuk mengingatkan bahwa ini anak-anak yatim sing perlu dikasih sayang. Koten ibu bapak, makanya MC gue kudu hati-hati ketika nganekakan anak yatim, awas jangan sampai menyakiti. Waktu wong sing ora sadar sampai menyakiti anak yatim. Baik, acara selanjutnya yaitu santunan anak yatim. Kita panggilkan anak yatim untuk maju ke depan. Maju, ya bapak-bapak, ibu-ibu, inilah anak-anak yatim. Semuanya orang-orang tidak mampu, kasihan ya bu ya pak ya. Ini nanti, kok ibu bapak kok. Kadang-kadang MC sing ora sadar bukan? Kasihan ini bapak ibunya sudah tidak ada, ini perlu dibantu. Memang bener tujuannya, tapi nana bahasa orang mampu segala dipajang mengharap terus ning kono disantuni barang balik dibuka 10.000 rati bang. Kecuali ketika disantuni dibuka selamat anda Pajero dilarang orang berlari. Lah barang amplop 10.000 doang melari bu, wes dipajang di kamera-kamera. Untung kita, artinya apa? Aja jadikan syariat iki simbol saja. Maksudnya apa? Kita harus sayang dengan anak-anak yatim. Makanya bahasanya wakafilul yatim. Kafala iku artinya nanggung. Nanggung iku berarti ibu bapak duduk lagi 10 Muharram doang. Lamun dijadikan syariat bahaya. Contoh iki bulan mulut. Jadi tetangga kang, anak-anak yatim durung mangan, sekeluarganya pada lagi nangis. Wis mongko bisa sabar tanggone Muharram. Lah modar anak yatim. Nggih mboten? Arane ora nanggung, arane ku nyantuni. Lamun nanggung kepripen kakang teken omahe. Nongtong tongke bapane wis lake, bukan butuh jajan sekolah, arep mangan ora duwe, anggap ke bapak iki sebagai bapak nire. Tak kebini rumah aja sungkan-sungkan. Wes bapak ki anggap bapak nire senajan ora kawin kelawan eman nire. Anggap sebagai bapak. Tapi lamun eman nire ikhlas sirane gelem, ya ora apa bapak gelem. Lah ya bagus ibu bapak. Tapi mana juara-juara ning rapi kita ya sirane kan kok. Ya arane nulungi anaknya nulungi rabi ini ibu bapak. Ulana wakur baru sama konon ini. Lah ibu bapak arane nanggung. Kamu tidak punya apa-apa, datang ke rumah saya, anggap itu rumahmu, pengen gedolan, pengen makan embil baik. Lah arane wani nanggung uripe anak yatim. Bagus ada anak yatim dibantu kelawan Risma sebagai jembatan. Lan iki mudah-mudahan pembelajaran kanggo kita bahwa ada orang di bawah kita yang lebih butuh daripada kita, maka bersyukurlah dengan keadaan kita saat ini supaya bisa menyelamatkan di dunia dan di akhirat. Amin ya robbal, amin ya robbal.
setengah rolas itu ya. Maka ibu bapak lamun dibabarakan telu maning masalah sing muhlikat mual bakal telas-telas. Pada intine telu sing wau sing kula babarakan mudah-mudahan setitik wonten manfaate nganteraken kula maring amalan sing lebih bagus lan nyelametaken kula dunya wal akhirah bisiril Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Segala kehilapan dengan di alim pangampura nami negah manusia biasa. Istilah pepatah mengatakan tidak ada gading yang tak retak, tidak ada bunga mawar yang tak berduri, tidak ada api yang tak berasap, tidak ada tai kuku yang tak mambu, dan tidak ada entut yang tak badeg. Begitupun Haji Munawir, wang ini nane badege nane, wang ini sing Allah badege kebodohan kula. Maka lamun ayun benerakan kesalahan Haji Munawir, lamun ayun agungakan kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Ngampura badan lamun ngampura menawa Allah ampura dosa kula sedanten amin ya rabbal alamin. Iwak kurang di pindang kuning masih kurang layak mengko diundang maning. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.